rov qab los ntsib nej dua nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob rau sij hawm no kuv yuav rov qab los tham txog txoj me neej neeg vim kev ua hluas thiaj li nyuaj siab. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rov qab los nrog kuv soj qab mus mloog txoj me neej neeg vim kev ua hluas thiaj li nyuaj siab txoj plaub txuas ntxiv tom ntej no nawb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mus koom kev lom zem ua ke. Txawm kuv hais tau tsis zoo thiab tsis ntxaws li tus tij laug uas nws tau hais tuaj rau kuv los thov tij laug koj ho zam txim ntau ntau thiab, rau qhov kuv kuj yog nyuam qhuav los hais tshiab xwb, ces kuv kuj txawm hais tau tsis meej thiab tsis ntxaws li qhov koj hais rau kuv los thov koj ho zam lub txim pub thiab. Vim muaj qee qhov nws zoo tham ces kuv ho tham mus lawm, ho yog qhov twg ho tsis zoo tham los kuv ho muab nws tshem tawm mus lawm thiab, es thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Nej soj qab nrog kuv mus mloog tus tij laug ntawm no nws txoj me neej neeg, seb ho yuav hais tau mus tu siab npaum li cas thiab los peb mus mloog ua ke ib pliag saum toj no nawb. Kuv thiab txawm muab kuv tus poj niam mus pw rau tom txaj, ces kuv los mus, kuv los mus ua kua dis rau nws noj thiab ua mov me ntsis rau nws noj tag, cas kuv tus poj niam nws tseem nkees zuj zus lawm xwb, ib hnub ib hmo nws nkees zuj zus lawm. Kuv thiaj txawm mus thov tau peb ib tug txiv hlob tuaj ua ib thaj neeb pab saib kuv tus poj niam seb yog vim li cas. Nws kuj hais tias tsis hnov mob nws qhov twg, tab sis ib hnub ces zoo nkaus lub zog qaug zuj zus lawm xwb. Kuv thiaj mus thov tau tus txiv hlob no tuaj ua ib thaj neeb pab saib kuv tus poj niam. Nws tuaj ua ces nws nroo qhua txhij kiag xwb. Ces txawm kuv mas kuv kuj paub tsis tshua zoo thiab na, tab sis tus tij laug hais tias yeej hais hauv nruab neeb meej meej. Tus txiv neeb ntawd txawm hais tias muaj neeg qais kuv tus poj niam lawm. Luag yeej tsis tso li, vim rau qhov kuv tus poj niam nws yeej qhib ncauj qhib lus rau luag lawm, luag thiaj li los qais nws ntsuj, thiaj li los tuav nws npab. Luag yuav coj mus ua luag nyab, vim rau qhov kuv twb tsis hlub. Thaum lawv hais li no hauv nruab neeb no lawm os, kuv tus poj niam ces nkees li nkees pw qi muag nti xwb. Ho kuv los tsis pom qab ua txoj twg li lauj. Ces ib tug niam hlob ntawd uas nws tuaj saib neeb ntawd nws thiaj txawm hais rau kuv hais tias, chim no ua neeb lawv hais li no lawm ces ua li no no me tub, koj cia li mus thov, koj cia li mus txhos caug thov sab nram no kom cuaj thov kaum thov kom lawv cia li tso nyab rov qab los xwb. Ces kuv thiaj li txawm mus txhos caug kiag tuaj rau sab nram tus txiv neeb sab nrad. Ib txwm hnov luag tej hais tias yog thaum tsis tau lawm ces tsis hais me nyuam los yog cov laus, yog thaum tsis tau lawm ces yeej cuaj thov kaum thov kom dab tso xwb. Ces thiaj li txawm mus txhos caug nrad thov kom cov dab ntawd cia li tso kuv tus poj niam rov qab los rau kuv. Yeej yog kuv teej kuv tug, tseem yog kuv li, ua cas lawv ho los qais ntsuj ua tus dab tsi? Ces sib thov sib thov ntev loo, ces kuv tus niam hlob ntawd thiaj hais tias sawv tau lawm, Kuv mas kuv kuj paub tsis zoo thiab, xyov yog lawv hais li cas hauv nruab neeb li thiab. Ces ib pliag tus txiv hlob ntawd ua ua neeb nqis los, tus txiv hlob ntawd thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, raws li qhov kuv ua neeb mus saib pom nyab no mas, twb vim yog nyab mus mus ub mus no, ces nyab mus raug rau luag, luag qaim nyab ntsuj lawm nawb mog. Es kuv hais rau koj hais tias, kuv kuj muab nws kho kho thiab muab luag quas quas rau lawm thiab. Tab sis cia ib ob hnub saum toj no seb nyab puas nquag nawb mog. Yog hais tias nyab tsis nquag no ces koj txhob ua lub siab qeeb qeeb nawb mog, es koj yuav tau mus tsawv. Koj mus tsawv kom tau ib thaj neeb coj los ua kho nyab nawb mog. Txhob ua lub siab hnyav hnyav nawb mog, maj nroos. Tus txiv hlob txawm hais li no rau kuv ces kuv kuj hais tias, Ua li kuv mam li mus nrhiav li koj hais os hlob, es ua koj tsaug ntau ntau nawb. Ces ua thaj ntawd kho tag, kuv tus poj niam nws kuj sawv tau tsis tsawg los pub qaib pub npua me ntsis lawm thiab. Ces kuv kuj tso siab me ntsis hais tias nyaj nws sawv tau lawm ces nyaj yuav tsis ntshai lawm thiab. Ces kuv ho muab lub siab loj zog lawm thiab lauj. Ces rov qab zaum ob nyob rau hnub ntawd, kuv tus poj niam twb kheev, nws twb ua tau hauj lwm hauv vaj hauv tsev me ntsis lawm thiab. Ces kuv thiaj txawm tso siab nyob rau hnub ntawd kuv thiaj txawm hais rau nws hais tias, nyob rau sij hawm ntawd mas peb tseem yog uas pheej nyiam ua txhab rau tom teb es mam li mus ev nplej coj los noj xwb, coj los xis noj xwb. Ces kuv thiaj txawm hais rau kuv tus poj niam hais tias, peb li mov noj los tag lawm thiab ces koj niam koj nyob, es kuv, koj twb kheev me ntsis lawm ces koj nyob, es kuv yuav mus lawm tom teb coj ob tug me nyuam loj ua kuv luag, es peb yuav mus ev seb puas laib li ib ob hnab nplej coj los xis, es peb thiaj li tau mov noj mog. Kuv thiaj li txawm hais li ntawd rau kuv tus poj niam. Ces kuv tus poj niam nws kuj teb rau kuv hais tias, ua li os, kuv twb kheev zog ob peb hnub no, zoo nkaus li kuv twb kheev zog lawm thiab es yog tsis muaj mov noj lawm los nej cov txiv tub kav tsij mus ev nplej es peb thiaj li tau mov noj. Kuv tus poj niam nws txawm teb li no rau kuv thiab, ces kuv thiaj coj ob tug me nyuam hlob nrog kuv peb mus ev nplej lawm, ces txawm tseg ob tug yau nrog nws nyob. Ces peb mus ev nplej los lub sij hawm ntawd ces ua teb deb deb tsis muaj kev tsheb mus txog thiab, ho twb tsis tau muaj tsheb caij heev npaum li peb xab maim tam sim no thiab. Tsawg tsawg leej mas cov neeg muaj muaj nyiaj los yog lawv yeej yog neeg tsheej neeg muaj nyiaj me ntsis lawm mas lawv nyuam qhuav tau lub tsheb cav caij xwb. Ces kuv thiaj li txawm coj kuv ob tug me nyuam peb mus ev nplej rau puag tom teb lawm lauj. Peb mus ev nplej ces deb deb thiab peb kuj ntim su mus lawm thiab ces peb yeej mus ib hnub. Peb mus ib hnub ces tsaus ntuj peb mam li los. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tus poj niam nyob hauv tsev, ces nws twb kheev me ntsis lawm thiab. Tab sis thaum uas peb ua neeb tag ntawd ces lawv txawm kom peb tshuam nroj rau ntawm qhov rooj. Ces peb txawm tshuam nroj rau ntawm qhov rooj, ces nyob rau hnub ntawd kuv tus poj niam los ntshe nws ho tsis tau kheev thiab. Ces nws tseem tsis nco qab saib, ces ob tug me nyuam yaus, ob tug me nyuam me uas nrog nws nyob ntawd txawm txhoj txhoj puab kawg nkaus li, ces txawm muab ob rev nroj uas kuv muab tshuam rau ntawm qhov rooj ntawd rho nqa mus pov tseg lawm thiab nqa mus ua si lawm thiab. Ces cas nkawd muab qhov ntawd tshem ces kuv tus poj niam nws txawm rov qab pib nkees zuj zus lawm lauj. Thaum kuv tuaj mas nws twb tau lawm ces hnub ntawd kuv ho tso siab lawm thiab no. Cas tsaus ntuj peb cov txiv tub rov qab los txog tsev, o, ua cas qhov rooj qi kaw nti ho tsaus ntuj nti. Kuv xav zoj tias npab, poj niam ntawd mus ua dab tsi lawm cas lig tas chim no, ntuj twb yuav tsaus nyo no es qhauv tsev tsaus ntuj nti xwb tsis rauv taws li. Kuv thiaj li los thawb kiag lub qhov rooj, ob tug me nyuam ntawd los kuj ho tsis yog me me heev lawm thiab, kuj loj uas nws twb txawj mus ua nws si lawm thiab. Rau qhov ob tug hlob nws twb nrog kuv ev tau nplej lawm. Ces kuv los txog tsev qhib kiag qhov rooj, ua cas qhov cub tuag nti, qhov twg los ntsiag to tsis hnov li. Ces kuv thiaj txawm hu hu hais tias, Koj niam, koj mus dab tsi lawm es ho tsis rauv taws, lig tas chim no lawm es ho tsis rauv taws? Hu hu ua cas tsis hnov nws teb li. Kuv twb kom ob tug me nyuam peb los txo nplej, muab nplej txo cia tag. Ces ob tug me nyuam tias sov sov ob tug me nyuam, ces ob tug me nyuam ua ntej mus da dej lawm. Es ib pliag no ces kuv mam li mus. Ces kuv thiaj li txawm hais tias, Ua li os, neb mus ua ntej ib pliag seb xyov koj niam mus qhov twg lawm. Ib pliag yog koj niam los no ces koj niam wb mam li ua ke mus da. Ces kuv txawm hais ntawd rau ob tug me nyuam, ces ob tug me nyuam thiaj li txawm mus da dej lawm lauj. Mus da dej lawm ces kuv nyob ib pliag, kuv twb rauv taws ci ci pab mam li ntawm 30 tawm nas this lawm os. Ua cas ntsiag to tsis hnov hais lus qhov twg li. Kuv npab poj niam ntawd twb lig tas chim no lawm, tseem mus dab tsi tseem coj me nyuam mus rau twg tas lawm thiab ne. Kuv tseem nroo nroo ntawd ces ob tug me nyuam yau ho los txog tsev. Ces kuv txawm nug ob tug me nyuam yau hais tias, Ua li neb mus qhov twg lawm es koj niam ne, koj niam ho mus dab tsi lawm? Ces ob tug me nyuam ntawd txawm teb tias, Wb mus ua si lawm, ho kuv niam li, kuv niam nyob hauv tsev no a. Nkawd txawm hais ob tug niag zoo ntawd ces kuv tias, Twb tsis pom koj niam ne, peb los txog qhov rooj kaw nti, taws los twb tsis rauv li, koj niam ho mus rau qhov twg lawm mas? Ces ob tug me nyuam tias, Tsis paub, thaum wb mus kuv niam nyob tsev xwb. Ces kuv thiaj txawm ras dheev txog tias, O, mus xauj tom txaj ntshe tsis yog nws rov qab tsis xis neej, nws rov qab mus pw tom txaj lawm pob. Ces kuv thiaj li txawm nqa kiag lub teeb nkag kiag rau tom wb txaj. Ntuj, kuv tus poj niam nkees tiag tiag ho qhov muag qi nti. Nws ces ntsia rau nkaus nws tus kheej sab sab kawg nkaus li. Ces kuv thiaj li mus muab nws tsa hlo puag kiag rau kuv lub xub ntiag. Kuv thiaj hais nws tias, Koj niam, tag kis no kuv mus koj twb kheev zoj, tsim no rov qab ua cas rau koj lawm, zoo nkaus koj sab kawg li os koj niam. Ces kuv tus poj niam nws yeej hais tsis tshua tau lus nrov lawm lauj. Nws txawm hais lus yau yau rau kuv hais tias, Tsis paub li. Nws hnov ces nws ib ce tsaug zuj zus ho zoo nkaus nws ces yeej ua tsis tau pa zuj zus lawm xwb es ntshe nws yuav nrog kuv ua tsis tau neej txuas ntxiv mus tom ntej lawm. Kuv tus poj niam nws txawm maj mam hais yau yau li no rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, Ua cas tag kis no kuv mus es koj twb sawv tau lawm ne, ua cas tsaus ntuj no kuv los es koj yuav nkees tag npaum li no lawm? Kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv hais tias, Koj txiv, ntshe wb yeej tiam ntawd los txij no xwb, es koj thiaj tsam tsis xav hlub kuv, es thiaj chim chim kuv siab, es kuv thiaj seev seev rau txhua txoj kev, es hnub no luag rub tau kuv npab lawm ces ntshe luag yuav tsis tso kuv tseg, es koj nyob no ces koj hlub hlub cov me nyuam mog, Yog koj muaj hais, yog koj thaj luag nkauj kam yuav koj, es yog nws twb tsis muaj kuv lawm, ces koj mus yuav koj thaj luag nkauj rov qab los nrog koj nyob mog. Kuv tus poj niam txawm hais li ntawd rau kuv, kuv los kuj muab poob nthav. Kuv thiaj hais tias sim neej no koj niam, kuv thov txim yam thaj laus, qhov kuv tau ua txhaum rau koj. Kuv yeej paub hais tias kuv yeej ua rau koj tu tu lub siab lawm, tab sis kuv twb nyiam luag tsis tag, es kuv twb thiaj li txiav txim siab tsis yuav luag, es kuv thiaj mus kho luag, kuv thiaj rov qab los hlub koj. Es txhob hais li ko rau kuv mog. Kuv tus poj niam nkawd nqhis li, kuv thiaj txawm ob tug me nyuam tub hlob txawm da dej los txog, kuv thiaj hais rau ob tug tub hais tias koj niam nkawd nqhis li, es neb rov qab mus rau tom hlob, es kom hlob khiav khiav mus caum hlob, kom hlob pab tuaj nrog kuv saib koj niam, ua cas koj niam rov qab nkees ua luaj lawm me tub. Kuv thiaj li hais li ntawd rau kuv ob tug tub, kuv ob tug tub thiaj li sawv tsees mus caum peb tus txiv hlob tuaj txog ntua, ob saib kiag, ob tub, cas koj tsis txiv txiaj li? Hnub i kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj txhob ua siab qeeb. Kuv yeej muab quas quas thiab muab nti nti rau lawm thiab, tab sis mas kuv twb hais koj hais tias yog hais tias nyab tsis kheev heev no ces kom koj mus tsawv ib thaj neeb no ne. Es ces koj siab qeeb tag npaum no, chim no nyab nkees tag npaum no los es yuav ua cas? Ces kuv tsis paub ua cas li. Kuv hais tias los tau kuv tsis tau mus tsawv los. Ua tas tau ob hnub ntawd ces zoo nkaus nws twb kheev zog lawm thiab, es kuv thiaj li tsis tau mus tsawv. Es hnub no peb mov noj los tag lawm thiab ces kuv txawm coj ob tug me nyuam peb mus ev kom lawv ib qho nplej los xis lawv ib qho txhuv tso, kuv mam li los tsawv neeb ua neeb kho nws no. Me tub, koj tsis txiv txiaj li, chim no nyab nkees tag npaum no lawm ces qhov yuav kho lawv nyab ces tsawg kawg nkaus li os mog. Ces thiaj li rov qab nthe kiag kuv ob tug me nyuam hlob. Tus txiv hlob tias, me tub, neb kav tsij mus kib qhov paj es kuv rov qab nce thaj ua neeb saib. Kuv ob tug me nyuam thiaj li mus kib tsuag paj hmoov rau pem thaj, ces hlob rov qab nce thaj kiag ua neeb lawm. Kuv tus poj niam ces nkees zus nkees zus lawm xwb. Kuv thiaj hais rau nws tias, koj niam, tswv koj tus kheej es zoo rov qab los nrog peb cov txiv tub nyob mog. Thaum no kuv mas chim rau kuv tus kheej tiag tiag, los xyov yog vim ua cas es wb lub neej thiaj li yuav los zoo li no. Kuv thiaj li hais li ntawd rau kuv tus poj niam. Kuv tus poj niam thiaj teb rau kuv hais tias, koj txiv, ntshe wb yeej nqa daim ntawv saum ntuj los txij no xwb, es koj mloog kuv zoo zoo los mas. Thaum kuv tus poj niam hais no, mob kuv lub siab tsis mob, sim neej no mob kuv lub siab npaum nkaus leej twg rau riam hlais kuv ib nplooj siab zuj zus xwb. Kuv hais rau kuv tus poj niam tias, koj niam, koj tsis txhob hais li ko, kuv lub siab tsis kheev. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, txhob quaj tus poj niam tsis tau li lawm. Kuv tus poj niam nkees heev, kuv thiaj li tias, hais los, hais dab tsi los koj tsis hais los kuv mam li mloog. Mob kuv lub siab tiag tiag sim neej no. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, koj txiv, koj txiv, kuv zoo siab tiag no uas kuv tau los koom naj nrog koj ib ntu ho mog. Txij hnub no lawm tod, lawv hais ib lo lus tso pov tseg, yog tias tsis muaj kuv hnub twg lawm, ces koj los hlub kuv ob tug me nyuam mog. Tsis hais ob tug ntxhais los yog ob tug tub, es koj los hlub os mog. Kuv hais rau koj hais tias, koj pom leej twg zoo los koj mus yuav los nrog koj nyob los pib koj lub neej txuas ntxiv. Tab sis txij no tod, ces ntshe koj yuav tau niam, tab sis kuv cov me nyuam yuav tsis tau niam lawm os mog. Es txawm koj tau luag los nrog koj nyob, es luag tsis hlub los koj nco ntsoov hais tias cov me nyuam no tsis yog luag yug, es luag thiaj tsis hlub, es yog koj yug, es koj yuav tsum yog tus hluas tshaj mog koj txiv. Kuv tus poj niam thiaj txawm li ntawd rau kuv, mob kuv lub siab tshaj plaws. Tus txiv neeb ua neeb los tseem ua neeb tas zog, tab sis kuv tus poj niam ces tsuas nkees zuj zus lawm xwb. Hais lus ces nws twb tsis tshua teb kuv lawm. Kuv hais rau nws hais tias, koj niam, ib sim me neej no wb los ua niam txiv ib zaug, ces kuv cov ua zoo twb tsis tau txaus rau koj. Yog tag los ces koj twb tu tu siab txaus rau kuv lawm, es txij no lawm tod kuv txawm yuav los ua zoo hlub koj txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Yog vim li cas koj thiaj li zoo li no lawm? Kuv txawm hais lus pov thawj los kuv tus poj niam thiaj li tsis teb kuv li lawm vim rau qhov nws nkees nrau lawm ces nws yeej tsis tshua teb kuv li lawm. Tus txiv hlob ua neeb ib pliag zaum tag ntawd xwb ces nws twb nqis neeb los, nws yeej tsis hais dab tsi ntau rau kuv li. Nws tsuas hais tij laug rau kuv hais tias ua neeb tas lawm ces nyaj tsis ntshai es kuv rov qab mus tsev lawm. Ib pliag saum toj no zoo li cas no ces tuaj hu kuv na. Kuv tus txiv hlob txawm pais tsev lawm. Ces peb cov txiv tub nyob, kuv tus poj niam nkees zuj zus, kuv ob tug tub hlob los quaj, kuv los quaj, sim neej no mob kuv lub siab tshaj plaws. Kuv ob tug me nyuam los quaj hais tias kuv niam, kuv txiv txawm tsis hlub koj, es koj tu tu siab rau kuv txiv lawm los twb tseem tshuav wb, es wb tseem hlub koj kuv niam, es tshuav koj tus kheej zoo rov qab los ua wb niam mog kuv niam. Kuv ob tug tub los quaj kawg nkaus, kuv mas tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws uas tsis tau ib leej txiv tsev zoo pub rau kuv tus niam tsev. Kom tug me nyuam los quaj, kuv los quaj, tab sis tam sim ntawd kuv tus poj niam ces tsuas hnov nws ua pa yau yau zuj zus zuj zus lawm xwb. Kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, kom niam tswj koj tus kheej es xeev rov qab los nrog peb cov txiv tub nyob mog. Kuv tus poj niam thiaj li rov qab rub nws lub qhov muag los ntsia peb cov txiv tub ib mus. Nws lub kua muag ntws si. Nws hais rau kuv ob tug tub hais tias, me tub, neb tsis txhob quaj mog, txij no tom ntej neb tsis yuav muaj niam nrog teb chaws hu lawm mog. Es neb nco ntsoov hais tias xyov ua neej zoo, xyov ua neej txiaj ntxiag mog. Txawm tsis muaj kuv lawm los kuv yeej yuav hlub neb thiab sawv daws neb ib sab mus kom txog hnub niam ob tug tub muaj cuab muaj yig os mog me tub. Kuv tus poj niam txawm tig los hais li ntawd rau kuv ob tug tub. Kuv ob tug tub quaj kawg nkaus, kuv ob tug tub hais tias, kuv niam, koj tsis tswj koj tus kheej nrog kuv txiv peb nyob. Kuv twb tsis tau los, tsis tau muaj cuab muaj yig, es koj twb tsis tau lub zog no kuv niam, es koj txawm tsis yuav tso kuv txiv peb tseg, es wb lub siab tsis kheev li kuv niam. Vim rau qhov kuv ob tug tub twb yuav tiav hluas lawm thiab. Kuv ob tug tub los quaj tshaj plaws, kuv los chim siab tshaj plaws. Ces peb txawm zov zov kuv tus poj niam ib pliag ntawd, ces kuv tus poj niam nkees heev, ces thiaj li txawm kom kuv ob tug tub mus caum cov niam hlob txiv ntxawm nyob ib ncig ze ntawm peb ntawd tuaj nrog wb saib kuv tus poj niam. Ces lawv txawm tuaj peb leeg coob coob tuaj nrog peb saib. Tus twg los tus hais tias, ua me tub, cas koj yuav ua siab hnyav luaj, es tsam no nyab nkees tag npaum no yuav ua cas? Tus twg los tus hais li ntawd xwb, kuv ces tsis paub hais txog twg, tsuas yog tim kuv txoj hmoo. Los yog tim dab tsi los yog tim kuv lub siab qab, kuv thiaj li kho tsis tau kuv tus poj niam nrog kuv nyob puas tag ib sim neej. Ib pliag saum toj ntawd peb nyob lub sij hawm hmo ntawd, peb cov txiv tub ces hmo los yeej tsis tau noj, kuv los yeej tsis tau mus da dej, es zov zov kuv tus poj niam txog ib tag hmo ntuj. Ces kuv tus poj niam txawm hais rau kuv hais tias, koj txiv, kuv zoo siab tiag na, uas kuv tau los hlub koj ib tug mog. Txiv no koj puav leej thiaj zoo los koj mus coj los nrog koj nyob, tsis muaj kuv yuav los nij rooj hais koj, los khuam koj kev lawm mog. Nco ntsoov hais tias kuv hlub koj tshaj mog. Kuv tus poj niam hais lus yau yau li ntawd rau kuv, mob kuv lub siab tshaj plaws sim neej no. Mob kuv lub siab rau riam hlais kuv ib lub siab. Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, thov txim ntau ntau nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus tij laug ntawm no nws txoj me neej neeg hais tau tu siab dhau lawm. Kuv txawm quaj quaj kawg nkaus rau hauv txoj me neej neeg lawm los thov nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab os mog. Kuv tus poj niam hais ntawd rau kuv, ces txawm zov zov nws txog ib tag hmo dua, ces nws tseem nkees zuj zus lawm tiag. Zov zov nws txog npaum 2 moos, ces kuv tus poj niam txawm sib tu nrho rau kuv lub xub ntiag, mob kuv lub siab tshaj plaws. Kuv txawm yuav quaj yuav hu, nws npaum li cas nws yeej tsis hnov, nws yeej tsis xav rov qab los nrog kuv nyob li lawm. Sim neej no kuv tu siab tiag, ces thaum nws tsis muaj txoj sia es kuv tsis ua zoo rau nws. Es kuv tsuas yog neeg nyob ua hluas rau nws mob siab thiab rau nws khib siab xwb. Es hnub no nws txawm tuag tiag lawm tiag tiag, es kuv yuav mus nrhiav txog qhov twg los kuv yeej tsis pom nws ntxiv lawm. Mob kuv lub siab tshaj plaws. Thiab txawm muab tus poj niam txoj sia tu nrho ib tag hmo dua. Peb thiaj li muab kuv tus poj niam coj los ntxuav, coj los tu zam tag. Mob kuv lub siab tiag tiag uas kuv tus poj niam coj mus pw rau ntawm ncej tas, kuv lub siab tsis kheev li, kuv lub siab quaj rig. Kuv niam, zaum no yog tiag los yog dag, kuv xav kom kuv yog pog suav, es kuv ntsis los koj tseem nrog kuv nyob xwb os koj niam. Mob kuv lub siab tshaj plaws lawm uas kuv tus poj niam coj mus pw kiag rau ntawm tus ncej tas, kuv lub siab mob ntsim rhim, kuv lub siab tsis kheev. Kuv quaj mus khawm nkaus kuv tus poj niam. Cov niam hlob niam ntxawm hais rau kuv hais tias, tub tub tub, thaum nyab tseem muaj txoj sia nyob, es yog koj hlub nyab tag npaum ko, ces ntshe yeej tsis muaj hnub no. Es koj twb tsis hlub nyab thiaj li muaj hnub no. Es txhob quaj quaj mog. Hnub no koj txawm quaj quaj, koj los quaj muag, yuav ntws puag lub ntiaj teb no los nyab yeej tsis xav rov qab los lawm mog. Cov niam hlob niam ntxawm lawv hais li ntawd rau kuv, npaj haj yam mob kuv lub siab, thiaj li muab kuv tus poj niam los pam tau peb hnub, thiaj li mus hu kuv tus poj niam cov neej tsa tuaj qaib kaum, ces neej tsa tsis kam tuaj li lauj. Cov neej tsa hais tias lawv tus muam los yuav kuv, es kuv yeej tsis hlub, kuv yeej tsis nrog ua noj ua haus, kuv niaj hnub mus ua hluas xwb. Es lawv tus muam tu tu siab, lawv tus muam thiaj li tuag lawm ces lawv tsis tuaj ua neej tsa qaib kaum. Ces peb sij hawm sij hawm, kuv thiaj tau poob ib co nyiaj ua rau neej tsa, ces neej tsa thiaj li mam tuaj ntaus nyuj qaij kaus rau kuv tus poj niam. Sim neej no txiv dab laug thiab maum phauj lawv tuaj txog, lawv quaj quaj kawg nkaus. Lawv quaj hlub kuv tus poj niam los quaj, lawv quaj cem kuv los quaj. Sim neej no kuv ces tu siab rov qab rau kuv tus kheej tshaj plaws, thiaj li muab kuv tus poj niam pam tau peb hnub, lawv thiaj li muab kuv tus poj niam kwv hnub thib peb, lawv coj kuv tus poj niam mus zais rau puag tim hav zoov. Mob kuv lub siab tshaj plaws, kuv lub koob hmoov ntxim siv, kuv lub siab tsis kheev li. Kuv ob tug tub los quaj npaum. Sim neej no kuv ob tug tub ces quaj dai lias, quaj dai lias xwb. Kuv los quaj kawg nkaus, mob kuv lub siab tshaj plaws. Kuv ob tug tub quaj quaj, kuv ob tug tub tias kuv niam, lawv tias lawv dag, lawv txawm yuav coj kuv niam mus tiag tiag. Kuv txawm tsis muaj niam lawm tiag tiag kuv niam. Kuv ob tug tub quaj kawg nkaus, quaj dai lias xwb. Sim neej no kuv hlub kuv ob tug tub tshaj plaws, quaj dai lias xwb. Kuv ob tug tub tias kuv niam, kuv niam, koj txawm yuav mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag, koj txawm yuav cia ua ntsuag tiag tiag kuv niam. Ces tsis yog muaj suab, es kuv tsis los kuv tseem muaj koj kuv niam. Kuv ob tug tub quaj quaj dai lias, kuv los quaj kawg nkaus. Txog lub sij hawm lawv thiaj li los muab peb cov txiv tub dua rhe, lawv muab kiag kuv tus poj niam kwv coj pais zais lawm. Lawv kwv kuv tus poj niam mus rau puag tim ib ntam toj, txoj kev ces yeej ntsia ntsoov rau puag tim vim ib lub tsev ces yeej nyob rau ntawm ntug zos thiab. Lawv kwv kuv tus poj niam mus zais rau tim hav zoov lawm tiag, mob mob kuv lub siab tshaj plaws. Sim neej no chim siab rau kuv tus kheej tshaj plaws, coj kuv tus poj niam mus zais tag, kuv thiaj li tau ib tag kis ntawd, kuv thiaj tawm tshais mus rau kuv tus poj niam noj. Cov txhiaj niaj txhiaj zaus es wb niam yuav noj ua ke, cas zaum no es wb tsis tau noj ua ke tiag tiag mus tag ib sim neej los koj niam. Coj kuv tus poj niam mus zais tag los tau ib lub hlis tom qab, kuv kho siab tiag tiag sim neej no. Ces thaum muaj yus tus poj niam nyob ntawd, npe li nkaus tsis luaj twg, tab sis thaum yus tsis muaj yus tus poj niam lawm, qab vaj tsib taug los yuav swb nyob. Tej me khub dej, tej twb tej diav los yuav ntxhov nyob, lub tsev los yuav ntxhov nyob tsis muaj tus tu. Kuv nco kuv tus poj niam tshaj plaws, kuv nco kuv tus poj niam tshav ntuj nrig. Kuv quaj quaj tau ib xyoos tom qab, kuv tsis muaj tus niam tsev, ces kuv tsis tsheej ib neeg lawm tiag tiag. kuv tus hluas nkauj uas kuv muab kho tso tseg ntawd los ho muaj ib tug yawg nrauj tuaj yuav mus lawm thiab. Ces kuv thiaj li mam los nyob tau ib xyoos ntau tom qab no, ces kuv thiaj li mam mus yuav tau ib tug tseem yog hluas nkauj, tab sis yog nkauj loj laug ntawd lawm, los nrog kuv pib kuv lub neej lawm os. Tab sis hais txog ntawm cov me nyuam, ces tsis yog luag yug, ces luag yeej tsis hlub li kuv tus poj niam hais tiag tiag. Es ntshe kuv ib sab yuav tau ua niam, ib sab yuav tau ua txiv, es tu tu kuv lub siab los txog niaj hnub no. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv hais rau nej hais tias, nej ib tug txiv tsev twg los yog ib tug niam tsev twg, yog nej yuav sib hlub thiab yuav ua zoo, ces thov nej ua thaum ob leeg tseem muaj txoj sia es thiaj li muaj nqis mog. Txhob cia ib tug tuag es koj mam li mus ua zoo rau tom ntxab, thaum ntawd ces tsis muaj nqis lawm os mog. Niaj hnub no kuv ob tug tub ces twb muaj nyab lawm, qhov ob tug ntxhais yau los twb muaj neej lawm. Kuv tus poj niam uas kuv yuav tom qab no, ces nws los yug tau ib tug ntxhais ib tug tub ntxiv. Tab sis luag yeej hlub luag cov tshaj hlub kuv cov, es chim chim kuv lub siab los laus li no. Es txoj neej neeg ntawm kuv ces los xaus li no nawb. Kuv thov kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej yuav sib hlub, ces nej sib hlub thaum tseem muaj txoj sia xwb os mog. Thaum tsis muaj txoj sia lawm ces txawm koj yuav hlub los tsis muaj nqis lawm os mog. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Tus tij laug Keeb Lis nws txoj me neej neeg vim kev ua hluas thiaj li nyuaj siab los xaus li no lawm. Tij laug Keeb Lis, koj txoj me neej neeg hais tau tu tu lub siab kawg nkaus li nawb. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv los sawv cev hais tus tij laug ntawm no nws txoj me neej neeg lub neej tu siab los xaus li no. Txawm kuv ho tau tu tu siab es ho tau quaj quaj kawg nkaus rau hauv txoj me neej neeg lawm los kuv thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm txoj neej neeg nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nco qab ntsoov hais tias ua li tij laug Keeb Lis hais, yog koj yuav hlub ib tug neeg twg, ces koj yuav tsum hlub thaum nws tseem muaj txoj sia xwb, txhob cia nws tuag es koj ho yuav khuv khuv xim, yuav nco nco nws los txog niaj hnub niam no li tij laug Keeb Lis nawb. Thov kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm txoj neej neeg nawb.